Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Selamat datang di channel Rahjanal 91. Baik, hari ini kita akan berbagi tips bagaimana cara mengobati demam ataupun batuk dan pilek ya. Karena di masa pancaroba saat ini banyak sekali anak-anak kita mengalami demam dan pilek. Nah, kali ini saya akan berbagi tips bagaimana cara mengobatinya secara herbal. Teman-teman harus siapkan jeruk nipis terlebih dahulu yang sudah teman-teman cuci bersih ya. Kemudian ada bawang merah, 3 siung bawang merah. Kemudian di sini ada minyak kelapa ya, minyak kelapa. Nah, bagaimana cara pengelolaannya? Kita langsung ke prakteknya. Ya, siapkan dulu 1 buah mangkok kosong untuk hasil ramuannya. Kemudian teman-teman juga siapkan cobeknya juga. Ini cobek untuk menggiling ya, supaya bawangnya menjadi lebih lebih meresap ya. Pertama teman-teman, kita peras terlebih dahulu jeruk nipisnya. Ini jeruk nipisnya kita akan peras dulu. Yang kita ambil hanya airnya saja teman-teman ya, bijinya nanti kita akan buang. Ini adalah salah satu metode pengobatan secara herbal untuk mengobati flu dan batuk pada anak-anak ya. Bisa juga digunakan untuk orang dewasa. Oke, ini bijinya sudah kita buang, kita hanya ambil airnya saja. Nah, kemudian kita akan geprek halus ya bawang merahnya. Bawang merahnya jangan terlalu banyak, cukup 3 siung saja. Kita akan masukkan ke sini. Gepreknya jangan terlalu halus, hanya untuk mengeluarkan minyaknya. Oke, cukup. Kita langsung campurkan ke jeruk nipisnya. Masuk ke jeruk nipis, kita kasih minyak kelapanya teman-teman. Ini minyak kelapanya. Nah, jadi jika teman-teman di rumah yang anaknya mengalami batuk pilek, ini ramuan herbal yang sangat baik sekali digunakan. Ini setelah ini selesai semua seperti ini, sudah aduk rata, kita aduk menggunakan ini ya, menggunakan jeruk nipisnya. Nah, ini kita oleskan ke bagian kening ya, bagian kening anak kita. Lakukan ini secara rutin selama 3 hari sampai demamnya dan batuk pileknya benar-benar sembuh. Oke, selamat mencoba di rumah teman-teman. Jangan lupa untuk share video ini supaya teman-teman di rumah juga bisa untuk membuat ramuan ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.